Thawngthanhnak in caan kan van hmang lai. Bawipa ṭha tuk tu zong hi vialte minung hika hmun ah kan phaktertu kan Pathian si min thangṭhat si ko seh. Online ah pummi vialte a hmun rak chuak khomi thangṭhatnak a rak chuak khomi vialte Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Tuchun caan ah kan sinah a voikhatnak a rak ka pummi khual in siseh, lai in siseh, zaangfahnak tein va kan dirpiak ta u law sayamah vei zong kha van kan dirpiak ko seh. Zina zong kha. Kan na lawm tuk. A dang nan mu rua lo. Hika hmai i van dirmi kha Siamah Zina si. Nizan ah khan hika music committee nih a van tuahmi vocal training a kan petu si. Anih hi Dallas Agape Church in a kan tlawngmi si, kan sawmmi si. Sia Chan Hnin, Pastor Chan Hnin Thuai i a u fa si timi zong kha theihternak tuah kan van duh. Tuchun zong solo sa kho ding in caan na kan pek ca kan lawm tuk timi kha man chim kan duh. A si ahcun tuna a dir lomi nan um sual ah pastor le evangelist voi khatnak kan sin aa pum khomi um si ahcun pum di ah khan rak tan tan piak te u ti zong kha sawm kan man duh hna. Kan EC upa cheukhat tu kha retreat an kal i tuzing lawng khan an phan. Tampi aa pum kho lomi an um kho men. A ba ngai an dihlak in dam tein an rak tlun khawh ca kan lawm timi zong kha hika van chim kan duh. Tuchun pangpar a kan hlutu hi Arkansas khuasa Pu Henry Biak Chan le Pi Dawt Tin Ṭial i an fapa hika Dawt Bik Lian chuahcam lunglawmhnak le cakhawh cun Pu Van Lal Thawng le Pi Cherry Khuang Cer an fapa Andrew Bawi Lian Thawng kum riat tlinnak hika hmun ah lunglawmhnak a man langhtermi si kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak he lam hruai hna selaw thluachuan chap sin ko hna seh. Nai zarh ah Lailei ah mithi pakhat thawngpang kan theih i kan chungtel simi Pu Van Sui Pi Van Sui Iang ṭhahnem par nu i a hringtu a pa Pu Ngun Bik nih 84 kum nih Hriphi khua ah mual kan liam tak ti thawng kan theih. Bawipa nih in hnem hna selaw ṭha bik in thazaang thar in pek hna seh timi kha hika hmun ah chim kan duh. Khrihfabu nih kan in ngaihchiatpi hna. Nai zarh ṭhiamṭhiam ah kanmah Khrihfabu chungin hika khua ah thihlonak kan tong i hika kan Khrihfabu chungtel simi Pi Rem Cin i Pi Rem Cin le tleicia Pu Van Uk i an fapa hniang tlangval Biak Ṭha Hmun nih kum 30 le kum thum te lawng si chunglei damlonak in ruahlopi in kan hnulei zarh chung Memorial Day ah khan a kan liamtak ti thawng kha hika hmun ah ruak hum kho lomi nan sual ah ka van thanh ṭhan kan duh i tantakmi chungkhar biapi in a hringtu a nu Bawipa nih lamhruai khawhnak dingah thla campiak hna usih. Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Bawipa nih a ṭha bik in i hnem ko hna seh timi kha hika hmun ah van chim ṭhan kan duh. Ruak zong cucaw ning ani ah tlamtling tein kan i vui kho. Retheimi kan pastor te le Khrihfabu upa hna, ministry kip ṭuanvo neitu nan dihlak chung kan i lawm timi zong kha van chim ṭhan kan duh ko. Tuanai i kan van chimmi sayamah Zina kong kha si. Hi nu hmailei cu upa zong men ministry kan si ah, women ministry kan si ah kan dihlak kai khawh kan i zuam la timi kong kha van sawm ṭhan kan i duh hna i a kai khomi vialte nan dihlak cung kan i lawm. Mino hna a kan cawnpiaktu sayamah Zina cung lawmhnak chim ṭhan kan duh ko. Zarkhat hlawh ma nai zarh tiang a chuakmi thong sawm kua dengmang si. A tho cangmi vialte nan dihlak cung kan lawm i a tho rih lomi vialte zong tukum chung kan on ko caah khan thaw khawh rak zuam u. A cheu bang thawhmi zong nan um theo lai. Tukum tia tukum dongh tiang caan kan on caah khan zaanghlei rak cawi rih ko u timi te kha hika hmun ah sawm kan in duh rih ko hna. Cun thawhlawm peknak kong he pehtlai in caan caan ah kan check a kirmi khi um tawn. le Viber siseh, email siseh kan bookkeeper nih khan a kan kuat tawn i caan caan ah Viber an rel lo sual ahcun a theimi minung nih khan rak kan chimh rak kan chimh chin kha rak kan zohpiak u timi kha nan theihmi minung si sual ah ti amah pumpak nih rel lo caan um lai caah khan a theimi hna nih rak chim chin te u timi kha zaangfah nawl kan in duh hna. Cun thlali voikhat thawhlawm report bookkeeper nih a kan kuat tikah email in email verify mi paoh kha cu email in kuat a si i Mah kha email na hmuh tikah khan email kan hmuh timi te kha reply rak tuah u law a ruang cu caan caan ah email an kuatmi hna kha a hmuh le hmuh lo ka thei lai lo caah khan cun email aa thlengmi hna um sual i email na check lo sawsawh hna si sual maw timi zong kha kha ruang khan email na hmuh sual sual si ah khan cun email kan hmuh timi te rak kan chimpiak u. Cun email a tlamtling lomi cu cakuat in sata in kan in kuat ko hna timi zong kha van nolh ṭhan kan duh. Hmaizarh thla ni sarih khi zarhteni khi graduate mi vialte hika hmun ah lawmhnak thlacamnak tuah kan timh caah mino department hruainak in hika hmun te ah chuah khawh rak i zuam u law graduate mi vialte cun nu le pa zong kha nan dihlak chuah khawh rak i zuam u timi kha sawm kan i duh hna. Cun hika QR code an tuahmi te ah khin reservation sign up tuah khawh a si timi zong kha van chim kan duh. Viber ah kan rak thlah ṭhan te lai. Mino le zapi Viber zong kan thlah cang lai ti ka zumh i kate kha sawm kan i duh hna. Cun Charlotte, North Carolina gospel kal ding kan mino hna mi tampi sign up an tuah cang. Sign up a tuah rih lomi kal duhmi nan um si ahcun nihin hi a donghnak ni si timi kha thanh ṭhan le remind tuah kan in duh hna. Kumkhat chung kan rak i ngaihmi kumkhat ah voikhat te kan tuahmi bupi huap in sport day kan phan ṭhan cang. Thla ni 14 thla ni 14 Saturday si lai zarhchin khi si nai ngai cang timhtuahnak te he rak um law kan nu le tampi zong sport day ca nan timhtuah ti thawng kan theih. Mino hna pawl zong sport nan i celh lo zongah kan dihlak upa bik in ngakchia bik tiang kan chuak hna lai timi kha biapi tein sawm kan in duh ko hna. Boys Project hi min pek kan phih cang i thla ni thum thain khip tu in thok ding si. Atu hi voi thumnak kan tuah si rua tiah ka ruah i kan fale an i chap ngaingai, nu le pa zong kan i lawm ngaingai i tutan zong hi kan fale ca thla campiak rih hna usih timi te kha sawm kan in duh hna. Cun kha fee kha zakhat pek ding sa ah khan fee kha philh lo tein nan fale kha rak rawnh te u timi zong kha van chim chih kan duh. Hi hmaizarh kan program si i biapi tein hmaizarh zarhteni thla ni sarih khi zanlei panga in pasarih karlak thlacamnak ah hika sia he nih a kan hruai lai i nu le pa dihlak kan in sawm hna. Kan fale caah thlacam si lai. Nu le pa vialte tling tein chuah khawh zuam hna usih. Zanlei panga in pasarih karlak si lai. Cu vial kan thawngthanh ding si. Tampi kan lawm. Hallelujah. Hallelujah. A thang deuh lo eh. Hallelujah. Kan i lawm, kan i lawm. Nihin ni zong tlang thiang ah Pathian nih a kan zaangfah i a kan kilven i vanmi hna kan chiahpiak i nizan muihnak chung thil ṭhalo phunphun chung in a kan khamh, a kan kilven i tlang thiang kan phanh khawhnak si. Kan ih ruangah kan thawh si lo. Khua a dei ruangah a thaizing kan phanh si lo. Pathian a vel le kan kilvennak thawng a si timi kan i fian si ahcun nihin hika ah Pathian thangṭhat ding a rami kan zapi te nih hin lungthin dihlak le biatak tein kan thangṭhat hrimhrim lai ti kha a fian ko caah tampi chim ti loin kan zapi tein a dir khomi paoh dir u si law hika ah kan pastor te nih zarhchiar te a bia baihat ding an kan timi a rel dingmi kan zapi te cun hi kai rami vialte si hna seh, online in rak kan pumhpitu Zapi te ca thluachuah si ko seh ti zong kha van chim ka duh. Kha kan i ready si ahcun kan kan rel ṭi hna lai. Johan dal li a hme caang 24. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tlawmpal te van sawm hna ka duhmi cu Pathian hi thil vialte lak i thil pakhat te khi si lo. Anih cu he is not one of those things. Thil zeimaw lak i pakhat men si lo. Biakinn hna kan rak rat i telephone hna rat sual i na rat si le phaisa cu zah na ngah lai, rian na ngah lai hei ti le si lo le rak ra hi cuka cun rian her a um hei ti hrawnghrang i chuahtak phun si lo. Pathian cu amah lawnglawng Pathian si. I biatak thinlung dihlak Deuteronomy a ngan paruk a hme dal ruk caang nga Luk dal hra kan hmuh. Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak, na thazaang dihlak, ruahnak dihlak, ṭhawnnak dihlak ti si. Kan dihlak te he Bawipa nih a duh. A cheu tlawmpal te zong si lo, zakhat ah zakhat bak si i lungawṭawm in kan um i hika i a cheu hrawng kan chia i inn lei hna maw, khua lei hna maw, ngasio hna maw, rian kong hna maw, tuktak i kan thinlung kan cheuh sual si ahcun nihin kan ratmi hi Pathian hmai ah a tlamtling lomi si kho men. Cucaah cun he is not one of those things. He is the only God, the only one. Zei bantuk si zongah nihin Pathian thangṭhat ding kan ra cang. Lungthin dihlak in thangṭhat khawhnak dingah mah te kha forhfial kan duhmi hna si. Pum apnak kan nei lai. A bia kan hmuh bantukin John dal khatnak si lo maw kan hmuh bantukin tuzing zingka kan thawhka in biakinn kan rat hlan ah kan hmurka in siseh, thinlung ruahnak in siseh, innchungkhar ah maw, mi he i pehtlai in maw, phurkhur ruahnak ah maw, thianhlim lonak le chimsualnak, ruahsualnak, tuahsualnak hna, chimsualnak hna um sual si ahcun Bawipa hmai ah kan zate in kan kun ṭhan lai i kan sual kan i phuang hna lai, ngaihthiamnak kan hal lai, amah kan sawm lai. Thinlung le thlarau le taksa thinlung thlarau biatak te kan zeizong vialte in kan biak khawh nakhnga pumh-amnak kan nei cio hna usih. Hallelujah, hallelujah, kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian nung kan i lawm tuk ka Pa, na dawtnak na vel tuzing caan ah hin rel usih law kan rel cawk lai lo. Ka Pa, a luan ciami kan chuahka nihin ni tiang kan rel cawk hrimhrim lai lo, nizan in tuni tiang hmanh hi kan rel cawk lai lo. Ka Pa, nizan muihnak chung thil ṭhalo vialte harsatnak a muihnak chung vialte na kan kham lawng si loin na tlang thiang na kan phattermi hi a sunglawi tuk hringhran. Ka Pa, hika i a tlang thiang rak rami na fale hi zat rami vialte si hna seh, online rak kan telpi tu nangmah an dawtu na fale an zapi te ka Pa, na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thluachuah ka pek hna i ka Pa, hi nangmah in dawtnak na sin na hmaika in rak ratnak thangṭhatnak pek an in timhmi vialte zong ka Pa, kan nunnak vialte na kut chung an ap ṭhan. Ka Pa, kan ruahnak siseh, hmur le ka siseh, tuahsernak siseh, kan theih bu siseh, theih lo bu in siseh, kan tuah sualmi vialte um si ahcun kan ngaithiam law ka Pa, na Fapa Bawi Jesuh Khrih thisen kan tlenh ṭhan law atu i ka Pa, na biakinn thiang kan rak rat i nangmah thangṭhat ding zong ah hin nangmah lila kan in sawm in thiang thlarau kan in sawm i ka Pa, hi kan sak dingmi hla vialte zong si hna seh, kan kan ka kan aw, kan zai aw, kan music vialte zong na kut chung kan ap i nangmah sunpar lian si ko seh. Ka Pa Pathian nung, kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte na ta si bantukin na Fapa Bawi Jesuh Khrih ah abin na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thla kan campal Pathian nung. Ṭhawnnak a um, Fapa Jesuh Khrih thisen chungah ṭhawnnak a um timi Bawipa thangṭhatnak pe hna usih. Na sual thilrit in na luat cang lai maw? Na sual thilrit in na luat cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Bawipa thangṭhat ṭi rih hna u sih. A hlapi tlang cungah. A hlapi tlang cungah vailamtahnak a ding temni zamelchun na ka si. Sihmanhseh mi sualza ka Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka theih. vialte hna bia hal kan duhmi hna cu zei ruangah dah a luatmi kan si ti kan le zei ruangah dah a luatmi kan si timi kha zaangfahnak tein nan van ka let ta kho hnga ma? Zei ruangah dah a luatmi kan si? Si Fapa Jesuh Khrih nih vailam cungah nang le kei kan sualnak a kan khenhpiak i a thi in a kan tlanh cang ruangah mah ruangah a luatmi kan si. Fapa Jesuh Khrih thawng in kan luat tikah zeidah kan hmuh? Amen. Zungzal nunnak a si. Fapa Jesuh Khrih vailam cung i a thinak le an khenhnak le an thahnak vialte kha aho caah dah a si? Si. Amen. Kanmah caah a si. Amen. Pathian lung deiter dingah vawlei a dawt caah nunnak a Amen. Kan chim cio bantukin keimah ca si. Amen. Nangmah le keimah ca lawnglawng ah si ko. Sung an tahnak kei caah si vailam cung an thahnak a luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlan. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei caah a si. Minung ruahnak nih tuak khawh lo. Minung ruahnak nih tuah khawh. Nang le kei misual kan si ko rih lio ah khan vailamtahnak cungah thi. Amen. Taksa thinlung thlarau zawmi an tuknak pavuan thawngin damnak ding cu ka hmu cang. Cu si caah zungzal hla kan sa lai. Kei caah si vailam cung an tahnak. Kei caah si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlan. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei caah a si. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahhar ngaingai a si ko. Khuaruahhar nak ngaingai a si ko. Van in lei ah rung ṭum kho. Kannih kha a kan dawt caah thi a si. Kannih kha a kan dawt caah A si, a si, kannih kha kan dawt caah si ko. Amen. A si, a si, kan caah. A si ko, kan caah. Kan Bawi a rung tluk i zaangfahnak um loin vailam tahnak cungah an thah. Kei caah a si, vailam cung an tahnak. Kei caah a si, vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlan. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak. Kei Khuaruahhar a si. Khuaruahhar a si. kei ca a si. Amen. Super lingana vialte Bawipa ta si ko second dihlak kan ṭhu hna lai. Bawipa a thi le sa kan hrawm hna lai i hika ṭuanvo ngeitu deacon le pastor ka hoi le bawmtu dingah hmalak dingah kan sawm hna. Cathiang ka van rel ta lai. Korin kuat khat, dal 11, caang 20 le caang ruknak. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa thi le sa kan hman tikah hin kan caah a tematuarnak le mi vialte khamhnak kan hmuhnak ca dingah Calvary tlang i a thi kan bunghpiaknak le cu thi bungh lawng si loin a thih lawng si loin a thawh ṭhannak le cu thawh ṭhannak cu zumhnak kan co ṭhan tikah khamh kan co kan tinak a kong a lam tu caan te ah ruat bu tein hman dingah kan sawm hna. Bawipa zanriah hman hi a biapi taktak mi a si. Nangmah keimah nih a thihnak kong le a thawhṭhannak kong midang sinah kan va chim kan phuan khawh lo hmanh ah a thi a sa kan hrawm i kan ding kan ei tikah hin a kong a lam a thihnak kong nan chim a si tiah a ti bantukin hi kan tuahmi hi a sawh hrimhrim a si lo. A thihnak a konglam kan chim zong a si tikah hin thil dang thil dang kan hmanmi hin ai khat hrimhrim lo caah atu lio caan te ah rian lakhai siseh, thil dang thil dang chungkhar i nan kong nan lam zeihmanh tuaktan lo bak tein nan mitthlam ah cuanter u law van suai u law kan Bawipa Jesuh Khrih na ca i temnak a tuarnak, a thisen a thletnak le an bunghpiaknak, temtuarnak cucu ruat bu tein hmangṭi ding hi kan sawm duh cemmi hna cu si. Thlakhat voikhat kan hman i tipil ingmi paoh nih kan din, kan din ei khawh ti lawng za loin a taktak le ngaingai a muru na ca temhinnak a tuarnak le luatnak an hmuhtertu le fatak an sitertu hi tuchun i kan hmanmi ai thokmi si caah u le nau hna, tuchun kan hman tikah a sawh si hrimhrim lo tein American ram ah manh lo tuk in khua kan sak tikah hi thil ruah caan zong hi a tlawm ngai cang ruangah tuchun atu time te hi cu thil dang vialte hnu chit bak in Jesuh nih a tem a tuarnak le an tlanhnak le khamhnak le a thisen a thletnak kong kha ruat bu tein hmang ding ah sawm ṭhan kan duhmi hna cu si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thla cam hnuah a cheu. Hihi ka pum a si, nanmah ca a si, keimah philhlonak dingah hmang u, a ti hna. Cu bantuk cun zanriah ei dih in hrai kha a lak i hi hrai hi Pathian biakamnak thar thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak ca dingah ding u, tiah a ti hna. Hi changreu le misurhang caah Pastor Helian nih thla kan campiaknak caan si lai. Zaangfahnak khatmi ka pa, a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Ka pa tuchun caan zongah hin Fapa Jesuh Khrih hmangin na kan tuahpiakmi khamhnak cungah ka pa na sinah lawmhnak bia kan chim i Fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih amah amah lungtho tein a van sunparnak kaltak in hi vawlei ah rai misual mi hna kan ca i a thihmi cung zongah na sinah lawmhnak bia kan chim i cu thil vialte sullam a neihtertu a kan fiantertu Thiang Thlarau cung zongah lawmhnak bia kan chim. Tuchun caan zongah hin Fapa Jesuh Khrih nih keimah philhlonak a rak hmang u a kan timi hi a pum le a thisen a kan thletpiakmi zong hmang ṭhan ding kan si. Hihi ka pa sullam a neimi a si i cuticun hi kan hmannak thawngin a dam lomi hna nih damnak zong kan hmuh i thlarau lei i a derthawmmi hna zong nih ṭhawnnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga le hi a hmangmi vialte nih hman caan ka pa a phak ruangah a hmang sawsawh menmi si loin Jesuh Khrih nih zeidah a kan tuahpiak ti kha ruat bu tein thinlung takin a hmangmi kan si khawh nakhnga le hi kan hman dingmi Bawipa zanriah ahhin chiatserhnak zong a um i thluachuah zong a um ti hi na bia chungah kan hmuh bantukin a hmang lai dingmi pumpak pakhat cio zong nih thinlung timhciammam tein lungtak tein a hmangmi kan si khawh nakhnga zong pumpak pakhat cio kan thinlung nangmah nih rak timlam ko tiah na sinah zaangfah nawl buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. A kan khamtu a nak sungin thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A zaangfahnak thi thiang kha a luang cang. A kan khamtu thihnak hmun i a zungzal in khi ka va kho keimah caah thi sinah cu. A kan khamtu a nak chungin thisen le thi kha chuak cang. Ka kan auter, keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamtu a na sui, thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak ti kha. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang, a kan khamtu thihnak nih a zungzal in khi ka va ko Thlarau khamtu Bawipa sinah cun. A kan khamtu a hna cung i thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A thi luannak ah a khangmi vialte an sualnak hram a thiang lai. Nan sualnak vialte ka hun kalpi u, ra vai u nan khamtu nih a ti. A kan khamtu a hna cung i thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a ka khamtu Bawipa Jesuh a thiang bikmi thlarau in ka hruai law na lawmhnak mui kha ka hmuhter ko. A kan khamtu a hna chungin thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Co awk a si ko nain a co ting lomi kan um sual ahcun zaangfahnak tein nan kut van thlir tau law din hlan ei hlan ah kan phawt ṭhan hna lai. E nan um ti rua lo. Tu cu amah ruat bu tein le temhinnak na ca i in temnak vialte ruat bu tein hmangṭi hna usih. Hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kan lawm na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nangmah nih na kan cah bantukin keimah philhlonak ca dingah ka thi ka sa hi hmang u tiah na kan ti bantukin cu na kan tinak cu hna na kan tlakpi i tuchun caan zong hika rami hna a hmang khomi hna nih na thi na sa kan hman cang. Kan Pathian Bawipa, na thi ah hin damnak um i na thisen an thiannak um i na thisen an ka pa ṭhawnnak um i na thisen nih hin zeizongza vialte a tling dih. Bawipa, hika na fale hna nih na pum can ah chang hna le cu a cak tukmi na thi na sa kan hman tikah hin a hmangtu hna kan nunnak hrimhrim ah hin na ṭhawnnak na hmual i langh ṭhan rih law, na thi nih ti khawhnak le na thiannak le kan Pathian na cahnak vialte kha a hmangtu pumpak kan nunnak ah i langh ṭhan ding in Bawipa kan sawm ṭhan. Kan Pathian, rian le khai ruangah, buai le bai ruangah kan Pathian na kan tlanhnak, na kan khamhnak, na tem na tuarnak, kan ca na thi na thletnak, na bunghnak hi kan na philh sual cun Bawipa kan ngaithiam law, atu caan in nangmah thar in kan hngalhnak ṭhan ah cang hram seh law, a thar in kan Pathian nangmah cu kan chungah kan nunnak ṭhan cang hram seh law. Aw kan Pathian, tuchun kan hmanmi nih hin kan nunnak a fimchimtu a cang ṭhan rih seh law, ṭhangphawtertu a cang hram ṭhan rih seh law, kan thlarau caah kan Pathian hliphlaunak a ceng khawhnak hnga ding ca lawngah si loin taksa ah dam lomi hna kan ca zongah na thi ah damnak um bantukin damnak na kan pek lai ca zongah kan lawm ko. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Pastor ka hawile le bawmchantu hmunhma cio ah kal ṭhan dingin van sawm hna. Tucaan cu thawhlawm camtu dingah le solo satu ding kha Bawi Khrih min in kan van sawm hna. Si ahcun Baibal Cathiang kan van rel ta lai. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk in pasarih tiang. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan Cathiang rel Bawipa thluachuahnak kan pekpiak u seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lianngannak le sunparnak le thangṭhat awk a tlakmi zungzal nungmi Bawipa kan Pathian. A hmasa bik ah na min thiang thangṭhatnak, upatnak, lianngan sunparnak vialte Bawipa na ta si ko seh. Bawipa kan Pathian nung na kan dawt na kan zaangfah i tuchun tuni caan zongah Bawipa na tlang thiang ah na dawtmi na fale minung hi vial chuak kho in taksa damnak na kan pek i Bawipa na hmai ah kan rak chuah khawh caah hin kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian nung na fale nangmah thangṭhatnak a rami hna nih Bawipa taklawng in si loin hika hmun in Bawipa nangmah sin in thluachuahnak na pekmi hna harsa caan siseh, thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mison in siseh, zarkhat nihlawh in siseh, a dangdang in Bawipa na fale hna an rak put ṭhan cang. Bawipa kan Pathian nung kan i lawm tuk hringhran. Nangmah nih hi na sinah chaw le va an pekmi vialte hna hi nangmah sunpar le ngannak le na ram kauhnak ding caah Bawipa nangmah nih hmang law thluachuahnak kan pek piak ko ti na sinah thla kan cam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Bawipa tuchun ni ah na fale hna nih Bawipa nangmah nih damnak na kan pek i ṭuan khawhnak na kan pek tiah a hngaltu na fa nu na fapa le hna nih Bawipa na sinah an rak pek tikah hin Bawipa annih zong pumpak cio thinlung taksa thlarau thluachuahnak pe hna law an ṭuan an kawlnak cio ah Bawipa aw nangmah nih thluachuahnak a let 30 let 60 in pe hna law hmailei zongah Bawipa hi nak tam chin lengmang na sunparnak le na ram caah Bawipa a rak pe chan khomi an sinak hnga na sinah thla kan cam. Tuchun ni ah Bawipa pek awkah a tlamtling rih lomi hna rian kong ah siseh pe awk a nei rih lomi hna na fanu na fapa hna zong um ko lai. Cu vialte hna zong cu Bawipa nangmah nih damnak pe hna law hmailei caan ah Bawipa rian ṭuan khawhnak ngandamnak le rian hmuh khawhnak zong an caah a ṭha bikin khua khan piak hna lu cun nangmah sinah a rak pe chan kho ve mi an si khawh nak hnga zong na sinah thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk. Kan chawva seh, kan nunnak siseh, nangmah kut chung kan in chanh. Hi bia vialte kan khamtu kan Bawipa Jesuh min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. A hmasa bik ah hi bantuk in caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zeizong vialte lunglawmhnak ka chim hlan ah khan CEBC ah hin caan ka hmang bal lai lo ti caan ka hmang lai tiang ka rak i ruat bal lo nain khan Bawipa nih caan ṭha a kon ca khan lunglawmhnak tampi ka ngei tuk. E ka hla ka sak hlan ah khan khual ka si caah tlawmpal te minute 3 hrawng cu ka la ko lai nan ka theihthiam ca khan kai lawm. E atu na worship team kong zeidang vialte ka chim hlan ah khan a pakhatnak ah an paw kau bak, an paw kau bak timi he a hmasabik a chim ka duh e. A voikhatnak nikhat ni ah khan a nikhatnak ni ka phanh ka ah khan Abisak, Lucy le Mary nih an ka don, an ka don e rawl kan ei e ka rawl kai cap mi vialte kha an ka ei piak, ka saruh zong kha an ka teuh piak dih e. Nain vanṭhat ah kei ka paw ka paw a bi tuk mi ka si e an ei mi ka zoh tikah khan kai lawm tuk ko e. An cungah lungnak tampi ka ngei rawl an ka ei piak caah e. Cun cun an paw lawng si loin an holh kho taktak. Kei khi midai te ka si cu, midai te ka si tikah khi bantuk holh khi khi ka thei bal lo. Dallas lei zong mi holh an tam ko nain an nih bak cu pakhat a dih, pakhat nih a peh, pakhat a dih, pakhat nih a peh ti kan si tikah an sinak khin um a nuam tuk i Indiana thial hmanh khi ka duh. A ruang cu holh tam khi ka duh ve nain kei khi ka holh kho lo. Na te khan an cung a lungnak tampi ngei. Worship team zong siseh, nan dihlak cung a lungnak tampi ngei e. Live in ka rak zoh hna lio ah khan ka rak rat hlan ah khan zeidah ka chim hna lai tiah suaisawngnak ka tuah lio ah khan an aw kha ka ngaih hna e an aw a puam ning le ai dawh khawh ning bak cu e ka thin rak phang tuk. Zei khi dah ka va chimh hna lai timi bak khi ka thei lo nain khan khi Bawipa tu nih khan thlua kan chuah piak ko seh law a tampi an ne chap lai timi kha zumhnak ka ngei i keimah zong an sin in holh lei in siseh, rawl ei lei in siseh, a tampi kai chap ve timi kha chim ka duh in cungah kai lawm tuk. E kei he keimah kong te kha video ah hin ka hin an vun piah te lai e. Khi hi bantuk contemporary hlasak khi kei ka ka cawnmi a si lo. Kei classical music an ti e, mah tu kha a cawngmi ka si e. Tlawmpal te zeidah si timi kha kan van theih kho nak ding ca khan an vun piah lai e. Hika cuka dirmi cu aho dah si hnga, mah tluk cu ma aw ṭhat hnga ti khin a ruatmi kan um sual ah khan ti khan ruat hlah aw. Ka aw ṭha bak lo, zakhat a zakhat ka aw ṭha lo, ka aw a nem tuk, ka aw din tuk, ahohmanh nih an ka thei kho dingmi ka si lo. Worship team ah cun an ka thei kho bal lo nain Bawipa nih a ka theih ahcun za ko timi khi ka si e. Na ti khan tlawmpal ti kha an vun piah ti lai e. Kei music education hmailei ah Pathian ca rian, Pathian rian he khi sianginn nakin ṭuan ka duh. Kan nau le tete, kan fa le tete miphun dang sinak in ṭuan ka duh e. Mah kha Bawipa nih a ka duh piaknak a si ko timi kha ka zumhmi si. Atu kha tlawmpal te second 30 in khan ka vun zam lo lai ka hla lei ahcun ka van kal te le. Mah cu ka tuahmi kha si ko e. Khi bantuk khi cu atu chan ah cun kan van phan rih tik lo ah hmailei pi tiang zong ah khin kan nau le sin tein khi khi bantuk lei ah an kal khawhnak ding ca zong ah khin khi kai zuammi khi a si ve. E mah cu ka tuahmi si ko e. Atu hla ka sak dingmi cu thluachuahnak timi kha si lai e. Caan tampi cu keimah zong hika nan hmai ah ka dirmi he keimah ka thiam hlei ruang a si lo, keimah nak aw ṭha ṭha, keimah nak mifim tampi an um ko. Asinain hika na hmai ah ka dirtertu hi Bawipa lawnglawng a si. harnak ka tonmi a tampi ruangah chungkhar lei in siseh hawikom lei in siseh zeizong vialte lei in ka tonnak ruangah hin Bawipa nih a ka cawisan Bawipa hmai bak ah Bawipa nih harnak a rak ka pekmi vialte hi thluachuahnak an si taktak ko. Caan tampi cu thluachuahnak he thil ṭha lei lawngah hin kan hmuh tawn nain khin thluachuahnak taktak timi cu harnak kan tonnak ah rak si i nun a kan remhtu, nun a kan chimhtu harnak ah hin thluachuah tampi um ko timi thluachuahnak ti a si lai. Thluachuahnak kan hal, daihnak kan hal. Chungkhar hna ngamnak le zanmui chung i himnak. Damnak zong kan hal, vawlei cung chawva. Harnak chung chuahchan dingah na kut ṭhawnnak kan hal. A zungzal in ka aunak na theihpiak. A sung tukmi dawtnak ka rak theithiam tawn lo. Na thluachuahnak hi van tiruah bang ka mitthli in na ka damter. Na hmai ceu dawh maw khawhnak ding a ti le chung na ka pei tawn. Cucu na thluachuahnak dawtnak le vel sung bik an si. Fimthiamnak kan hal, na aw theih duh ah thinlung khua in ka ṭap tawn, na sin ka tlau caan ah. Na dawtnak sung hi ka rak hmu kho lo. Na ka pekmi thluachuahnak ka rak i za tawn lo. Sihmanhseh ka chambaunak na hngalh. Ka sualnak le rul loin na ka auh. Na thluachuahnak hi van tiruah bang ka mitthli in na ka damter. Na hmai ceu dawh hmuh khawhnak ding ah harnak na ka tonter tawn. Cucu na thluachuahnak dawtnak le vel sung bik an si. An ka do caan ah muihnak nih a ka zelh caan ah ka thinphang ti lai lo. Hi leimi, leimi ka si lo. Leimi ka si lo. Ka si lo. Na thluachuahnak hi van tiruah bang ka mitthli in na ka damter. Na hmai ceu dawh hmuh khawhnak ding ah harnak na ka tonter tawn. Ka sungzatlaknak tuarnak hna nih na hmai ah a ka konter ṭhan. Ka ti riamtertu vawlei ah um lo, Bawipa nang lawng na si. Kan herh ko ka Bawipa, na hmai ceu dawh rak ka hmuhter. Cucu thluachuahnak sung bik a si. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Cule upa si i cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i a hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Tuzing kha AV team PowerPoint ka van tuahmi ka van kuatmi hna kha a van tlamtling deuh lo i tu tu tuzing hi cu PowerPoint lo tu in kan van chim kan van chim lai. I cawnnak kan van kal hlan ah atu a ra laimi June thla ni sarih kha niruk ni si i mah khan thlacam pahnih a um. Pakhatnak cu zinglei pakua in zanlei pakhat tiang ka chun pakhat tiang kha Church Council thlacamnak um lai. Church Council thlacamnak hi kum khat ah voi li voi li a um i atu hi June thla March thla khan voikhat kan tuah cang. Cucun atu ra laimi June ah hin voikhat tuah ṭhan ding kha tuah ṭhan ding kha kan si. La cucaah cun Church Council member a simi vialte hna cu atu ra laimi June thla ni sarih ah hin thlacamnak a um lai i kan hika hmun ah kan executive pastor a simi Pastor John Zathleng nih khan a kan hruai te lai le Church Council member a simi vialte nan van chuah cio nak lai Burkhim in kan in sawm hna. Cucun khi ni ṭhiamṭhiam ah zanlei panga in pasarih kar kha nulepa nih fale caah thlacam ding a si caah khan nulepa kan pahnih tein kan chuah khawh lo hmanh ah minung pakhat tal cu van chuak kho ding zong in ka hmun ah van in sawm hna ka duh le kan hnu thla May thla ah khan nupi le nih pasal le ca thlacam piak timi le pasal le nih nupi le ca thlacam piak timi zong kha kan rak tuah i a phi kan van hmuh khawhmi cu na nupi le nak nupi le nak nakin pa le nih hin nupi le he kan rak in dawt deuh rua hna. A ruang cu pa a chuakmi kan tam deuh le tampi cu kan si lo. Pa kha 50 nga hrawng kan chuak, nu kha 50 hrawng kan chuak le ti kan van tuak si sia khan cun CBC Khrihfabu ah hin pa le nih nupi le hi kan kan in dawt deuhnak hna kha thlacamnak khan a lang le tutan zongah fa le a daw taktakmi kan si si ahcun hika hmun ah hin thlacamnak te rak chuak ding kan in sawm hna. Inn ah kan cam peng ko cuti zong kha a si ko lai a si ko lai bu ah Khrihfabu min tein hi fale caah thla kan campiakmi hna zong hi sullam neimi si caah hi a ra laimi June thla ni sarih atu zarh ni ruk ni zong ah hin pangan pasarih kar si lai chuak kho cio van i zuam timi kha kan thawngthan ta ka van duh la cawnnak le van kal usih law atu lio kan cawnmi cu church membership kong kha a si i kan hnu zarh i kan chimmi kha tlawmpal te van peh ta ning law kan hnu zarh i kan van chimmi cu Khrihfabu chung i local church chungah member kan luh lai ahcun a luh sawh in luh si loin a hmasa bik i kan zoh dingmi cu pastor te kha kan zoh hau, a pahnihnak ah kan zoh dingmi cu zei bantuk hruainak in dah an i hruai timi zong kha zoh hau, a pathumnak ah zei bantuk cawnpiaknak, zei bantuk doctrine pawl dah an i tlaih timi kha zoh hau, a palinak ah zei bantuk ministry pawl dah a um timi kha ṭha tein zoh hnu ah kha Khrihfabu local church chungah member kan luh dingmi kha a biapi taktakmi kha a si. Zeiruangah ti si si ahcun i local church chung i member kan luh tikah hin va kal i va luh sawsawh lawng kha si lo. Kan luh tikah kan thlarau nun kha zeitindah kan cawm lai i kan thlarau nun kha zeitindah kan ṭhanter lai timi kha mah kha amru bik kha a si. Hi Khrihfabu ah ka luh tikah hin zeitindah thlarau ka thlarau lei ah hin ka ṭhan chin ka ṭhancho chin lengmang lai i zeitindah ka puitlin chin lengmang lai timi kha timh ciammam tein local church ah member cu kan luh hau. Kha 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 si lo i annih cu minung an tam le annih cu kai ziak mi si ti hrawng i kan luh si si ahcun cu bantuk local church i member kan si zongah kum hra kan si zongah member kum nga kan si zongah kum hra kan si zongah kum hlei nga kan si zongah kanmah kel te peng kha kan si lai le ka hmun ah nu le pa hna hi zumhnak lei kar kan hlannak ah hin thlarau lei ah nikhat nu nikhat in kan puitling lo, thlarau lei ah kar kan hlannak ah kan ṭhan lo si si ahcun pasal le ca zongah hin nupi le ca zongah ṭha lo, pasal le ca zongah ṭha lo in a hlei in kan fale ca zongah hin a ṭha lo. Cu ahcun atu nu le pa zong hi ka hmun i ummi vialte hna zong nanmah le nanmah van i check cio law a luan ciami kum nga thlarau lei kar nan hlannak nan dirhmun le atu i thlarau lei kar nan hlannak nan dirhmun kha cuai van i thlai hmanh u. Nanmah kel peng te nan si si ah khan cun cu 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 a si awk bak khi a si lomi kha si. Zumhnak lei ah kar kan hlannak ah hin kan ṭhan lo i kan puitlin lo si si ahcun cucu ai dilmi kan si tinak si. Ai dilmi timi cun zeidah a langhter ti cu ai dil tikah a thu cang. A thumi cu ahohmanh nih va fuh si ti lo cu, din awk zong a ṭha ti lo, a rim a nam cang cu. Cu ahcun hawi bantukin a tli in a tli khomi kan si lo hmanh ah dor khat dor hnih tete in kar a hlang ding khi kan si cu. I thlarau lei kar kan hlannak ah kanmah kel peng te kan si si ah khan cun cucu cu kanmah le kanmah zong biatak te khin kan i kan i check ṭhan a hau. Ka umnak ka umnak bu Khrihfabu hi ka um taktak nak ding a si maw si lo ti cu kanmah le kanmah biahalnak kan i tuah a hau. Cu lo si si ahcun hi Jesuh Khrih nih a kan tlanh hnawh chan kha khamh kan i fian a cangka tein kan thih tiang kanmah kel peng te kan si lai i midang caah nun timi kha kan nunnak ah a um kho lai lo. Cucaah ka a hmasa bik ah hin van chim ka duhmi cu Khrih local church Khrihfabu pakhat ah member kan luh lai ahcun a hmasa bik ah pastor te hi a hmas ṭha tein felfai tein zoh hna usih ti hi van chim ka duh. Le atu hi ka hmun ah a rami vialte hna zong Hika CEBC Khrihfabu ah member kan van lak tikah hin zei ruang dah kan lak? Kan laknak a ruang tampi kha a um lai i a cheu cu kanmah Thantlang peng kan si ruang zong si kho men, a cheu cu kan innchungkhar an tam deuh ruangah si kho men. Cucun a muru bik cu hika hin kanmah hi Hakha Thantlang holh ten kan i pumh ruangah khin a si kho men. Khakha a biapi ve ko nain a biapi bikmi cu pastor te hi pastor pa hi pakhat lawng si si ahcun pastor pahnih pathum an um ahcun pastor te hi zei bantuk dah an si ti cu zoh lo awk bak a ṭha lomi kha a si. Zei ruangah pastor thawngṭha chimnak hmang in pastor nih Pathian bia a chimnak hmang in zumhnak le kar na hlanak ah khan tampi an bawmh lai. I kannih Laimi cu Pathian nih ka hmurka ka ngaithiam sehlaw zumhnak le kar kan hlannak ah hin kanmah tein kanmah tein Bible ca rel in thla a cam thla a cammi nakin pulpit cungin pastor te nih thawngṭha an chimmi hmang deuh khan thlarau lei ah karhlangmi kha kan si. Khakha kan i bochan deuh ai bochan deuhmi lawng te kha kan si. Kha i pastor te nih thawngṭha an chimmi Pathian bia an chimmi kha kanmah nih kan i lak khawh ci kan i lak khawh phun a si lo si si ah khan cun cucu kan umnak hmunhma kan um lo tinak ka si le atu i ka chim dingmi hi thlarau siaherhnak thlarau zawnruahnak he ka chimmi a si. Cucaah cun nangmah zong ṭha tein zoh ve law CEBC Khrihfabu ah pastor paruk an um i cu paruk chungah an paruk chung i an thawngṭha chimmi pakhat hmanh kai lak kho lo thlarau le kar ka hlannak ah hin thazaang zong kai lak kho lo ka caah cun pakpalawng si tiah na ti si si ahcun thawng pastor nih thawngṭha a chimnak hmunhma i thazaang nai lak khawhnak Khrihfabu te an um dingmi kha a muru bik cu si. Kha zong kha Pathian zong nih an duhpiakmi si lai. Khakha si lo i hika hmun ah na ra thazaang zong nai lak lo cu i thazaang nai lak khawhnak Khrih pastor nih thawngṭha pastor a ṭuannak Khrihfabu zong in na kal lo si si khan cun hika hmun ah na ra lai le thawngṭha pastor nih an chim lai le thazaang zong lak lo na lawi le zeidah na tuah lai ti si khan cun kha nangmah nih na pastor thlarau i an cawmtu na pastor lila kha na soi peng lai cu. Le hika hmun ah hin a ṭhumi vialte hna a thawngpang kan hei theih lengmang mi cu hi rianṭuannak hmun ma hin member hna nih pastor te kong ceih kha pastor te an kong kha ceih lengmang si ti kha bia kha a chuak pah tawn. Le zeiti zeiti na ma ceih kha cu kan thei lo. Na belte in minung kong kan ceih tikah cun ṭhatnak nak nakin chiatnak kong kha ceih tlamtlin lonak kha ceih deuh khi a si. Leika tu chun caan zong ah hin ṭha tein van piat piat ta te van chim ka duhmi cu CBC Khrihfabu hi ka pastor Khrihfabu ah ka um bak ko lai tiah ṭha tein bia nai khiah si si ahcun thlarau lei i an hruaitu thlarau lei i an zohkhenhtu na pastor te kha cu minung an si ve caah an tlamtling nasa tampi um lai na tein zeitik hmanh ah va soi hna hlah. Zeitik hmanh ah na rianṭuan ṭi hawi hna zong he an kong va ceih hlah. Cun zoh ve hna law ah an thawngṭha chimmi hi ka kai lak kho lo le thlarau le kar ka hlannak ah hin ti ning hin cun tu hnu kum ah ka kal zongah ka puitling kho lo tiah nangmah le nangmah bak nai hmu si si ahcun thlarau thazaang an pe khotu pastor a ṭuannak Khrihfabu ah member na lak dingmi kha keimah pumpak zong in kei cu kan duhpiak deuhmi hna kha si. Cucu thlarau siherhnak taktak he ka chimmi kha si. Zei ruangah thlarau lei i kar kan hlan tik, thlarau lei i hmailei kan kal tik, thlarau lei i kan puitling tikah khan kan nupi le ca zongah kan pasal le ca zongah a ṭha i cu lawng hmanh si loin kan fale ca zongah a ṭha i kan Khrihfabu ca zongah a ṭha i kan community kan community ca zongah a ṭhami kha si. Cuacun local church i member lak hi a sawsawh a si lo, sullam nei taktak mi kha a si. Cuacun tuchun caan zongah hin challenge tuah ka van in duhmi hna cu namah zong ṭha tein van i ruat ve u. Mah hihi a sawsawh si lo hi dawh ti kha van chim ka duh. Cu i na cu i GCBC Khrihfabu ah pastor te na zo na zo hna i a an thawngṭha chimmi siseh an bia chimmi siseh thlarau le kar hlan ca dingah thazaang kai lak khawh ko tiah na ti na ti i CEBC Khrihfabu ah ka um bak ko lai tiah nai ti si si ahcun kha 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 cu thlarau lei i an hruaitu, an cawmtu, an zohkhenhtu pastor te kha zeitik hmanh ah soisel zong kha i tim ti hlah. Cucun an kong ceih zong kha i tim ti hlah. Kha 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 cu i kha bantuk pastor te an ṭuannak hmunhma i member kan lak cang si si ahcun pastor te cu member hna nih pastor te cung i kan rian cu thlacam piak kha si cang. Thla hna kan campiak ṭung hna lo i an konglam hna kan hei ceih lengmang si si ah khan cun cucu cu a sum komi cu kanmah zong thlarau le kar kan hlannak ah member pakhat dirhmun in kan ngandam lo tinak si i cu le cangka ti cun zei si kanmah thawngin Khrihfabu zong kha ngandam lonak zong kha a karh khomi kha a si. Le hi zumhnak le kar kan hlannak ah kan theih peng a haumi cu ṭhatnak in chiatnak hi a karh a fawi deuhmi kha a si. Le ka chim tawnmi cu Covid lio ah khan a dammi nih a zawmi kha a damnak kha chawnh khawh a si lo. Covid a zawmi lawng nih a dammi kha a chawnh khawh cu. Cun thil ṭha nih hin thil ṭhalo hi a chawnh kho tuk lo. Thil ṭhalo tu nih hin thil ṭha tu kha a chawnh i thil ṭhalo tu kha a karh kha a fawimi kha si le. Cun hika hmun a rami vialte hna zong hi zumhnak le kar kan hlannak kha pumpak pakhat cio in kan ngandam kha a hau. Cucu kan ngandamnak a langhnak zong cu pastor te ca thla kan camnak khi si cu pastor te hna kan sawi hna an kong kan ceih hna zei kan rel hna lo si si ah khan cun cucu kan dirhmun cu zei si thlarau lei kar kan hlannak ah kan ngandam bak lo tinak kha si cang. Zei ruangah Bible ca chungah ṭha tein kan hmuhmi cu kha kha bantukin thlarau lei in an hruaitu hna nan tukhal kha zeitik hmanh ah va sawi hna u ti kha Bible ca um lo. An caah khan zei si thla va campiak hna u ti kha Cathiang nih khan a kan fialmi kha a si i cucaah cun hika hmun ah member pakhat dirhmun in pastor te cungah ṭuanvo kan neihmi cu zeidah a si? Thessalon khatnak Thessalon khatnak dal nga caang 12 in caang 13 chungah kan hmuhmi cu pastor te kha hruaitu te kha upat upat hna u tiah Cathiang nih a kan fial. Cun cucun hmaizah dingah a kan fial. Hebrew 13 17 zongah zeidah a kan fial? An bia kha ngai hna u tiah a kan fial i cun Hebrew 13 17 ṭhiamṭhiam ah an nawl zul hna u ti zongah khan Cathiang nih a kan fial i Timote dal kuat khatnak dal nga 17 in hlei zongah kan hmuhmi cu dirkamh hna u ti zong kha a kan fial i cucun pastor te zong minung kan si ve caah ai palh kho kan si. A caan ahcun pulpit cungin emotion in bia zong kan chim caan khi um i chim lo dingmi zong emotion zong ah kan chim caan um i khamutuk caan ta pawl hna ah khan member pakhat dirhmun in pastor te kha nanmah zong nih mah kha ka zawn te i khatin na chimmi kha chim ding si lo tiah discipline member zong nih pastor te kha discipline tuah dingah ṭuanvo pastor te cungah nan nei i cucun thlarau lei in thlarau lei in zohkhenhtu hna lam an hruaitu hna an si caah pastor te cu a si khawh chungin member hna nih philh lo ding zong kha pastor te cung i member nih kan neihmi rian a si. Cucun Cathiang khi rel lengmang u law kan rel lengmang si si ah khan cun zeitik hmanh ah member nih pastor te kha ka va soi hna u an tlamtlin lonak kha mi sinah va phozar u ti kha zeitik hmanh ah a kan fial lo i a kan fialmi tu cu dawt ding, an nawl ngaih ding, an caah thlacam ding, dirkam ding, chimhhrin ding, hmaizah ding, upat dingmi pawl kha Cathiang nih khan a kan fialmi pawl kha an si. Le cucaah hika hmun ah zaangfah va nawl kan in duhmi hna cu a ruang tampi ruangah hika hmun ah CBC Khrihfabu ah member kan la kho men. Kan la kho men, khakha kan chungkhar ruang zong a si kho men, a ruang tampi ruangah a si kho men. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah hin Bible ning te bakin kanmah zong ṭha tein kan sining, kan innchungkhar ṭha tein van i purhdah hna usih law, ṭha tein van i check hna usih law, hi Khrihfabu ka um ah hin thlarau lei kar ka hlannak ah ka ngandamnak taktak a si lai maw, kan innchungkhar te kan dam lai maw, kan innchungkhar te thlarau lei kan kan ṭhawng chinchin lai maw timi kha a tak tein pakhat le pakhat innchungkhar ṭha tein van i ruat hna usih law, a ṭha ko kan ti si cia khan cun um ding bakin bia a khiah i cu le cangka tein pastor te cungah ṭuanvo kan neihmi zong kha a takin kan kan langhter ding zong kha a biapi tak i a atu ning kar kan hlan ahcun kan si kho lo, kan zaw lai, kan kan dam lai lo kan ti si si ah khan cun kan ngandamnak ding a simi thlarau lei kar kan hlan kan ngandamnak ding simi Khrihfabu ah dai tein kan um dingmi kha member kan rian zong a si timi kha atu chung caan ah kan chim khawhmi siseh law, Bawipa nih kan zapi te za thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Ruang kainak in ka rak um, ka Bawipa tinak zei rel lo i a tinak kha zei ti hngal lo in Kalvari. Kan rel dingmi lamkaltu dal 20 le dal riatnak cang khatnak in cang 15 tiang kha si lai. Lamkaltu dal 20 le dal riat cang khatnak in cang 15 tiang kha kan rel hna lai i kan rel dih tikin kan dihlak in Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan rel tik zongah khan ruah bu tein rel khawh i zuam hna u sih. Nan hmuh ahcun kan rel ṭi hna lai. Titlang i him tein kan chuah dih tikah cu tikulh cu Malta tikulh a si ti kha kan hngalh. Cuka rammi hna cu kan cungah an ṭha ngaingai. Ruahpi a sur i khua a sik. Cucaah meiphu an kan tihpiak i hung tho u tiah an kan ti. Paul cu thinghreu kha a khomh i mei ah khan a ti hna. Mei nih cun a hun linh caah thing chung cun rul a hung chuak i Paul cu a kut ah a cuk i aa thlai ko. Cuka rammi hna nih rul kha Paul kut i aa thlai ko cu an hmuh tikah pakhat le pakhat kha, "Hi pa hi lainawng a si ṭheo lai. Rili in luat hmanh sehlaw khuazing nih nunter a duh lo i a si ko," an ti. Sihmanhsehlaw Paul nih khan rul cu mei chungah khan a vun thin i amah cu zeitihmanh in a um lo. Zeitik ah dah a hung phin um man lai, asilole zeitik ah dah a tluk lai i a thih lai ti lawng kha an rak zoh ko. Sihmanhsehlaw caan saupi an ngan hnu i zeitihmanh in a um lo tikah an lung an i let i, "Hi pa hi Pathian a si ko lai," an ti. Cuka hmun in lamnai nawn ah khin cuka tikulh a uktu bawi Publius lo kha an um. Ṭha tein an kan tlunter i nithum chung cu khual kan si. Publius pa cu raifanh le thisen chungtlik in a zaw i a ril ko. Paul nih khan a khaan cungah khan a vung luhhnawh i thla a campiak i a cungah a kut a chuan i a damter. Hi thil thawng hin cuka tikulh i a ummi mizaw vialte kha an ra i damnak kha an hmuh. Laksawng tampi a kan ṭhenh i kan kal tik zongah khan herh ding kha tilawng cungah cun an kan chiahpiak. Thla thum hnuah Alexandria khua in a rami tilawng a min Pathian Faphir timi cuka tikulh i khuasik chung a rak ummi khan kan kal. Syracuse an timi khua kan phan i cu khua ah cun nithum kan caam. Cuka cun kan kal i Rekium khua kha kan phan. A thaizing ah thlanglei in thli a hung hrang i nihnih ah Puteoli khua kan khan phan. Cuka ah cun zumtu tlawmte an rak um i zarhkhat chung cu kan umpi ko u tiah an kan nawl. Cuka cun Rom kha kan phan. Rom khua i a ummi unau pawl nih khan thawng kha an rak theih i Appius chawdawrnak hmun timi hmun le khualbuk pathum tiang khan an rak kan don. Paul nih a hmuh hna tikah Pathian kha a lawmh i a thazaang a tlung. Kan dihlak Bawipa thlacamnak in pe hna u sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak cu tlung cang ko seh. Vancung bangin leicung ah na duhnak tling ko seh. Kan pawcawmnak khim in rawlrun kan pe ko sawh. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bang kan sual kan ngaithiam ve. Tukforhnak tel loin ṭhatlonak chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Mi nih dawtnak ngan bik ngei khomi cu a hawi le ca a nunnak pek a si. Hi si ning cu Bawipa lawng nih a tlin, si ko tawk in i zuam ve kan herh. Jesuh nih a zultu an ke cu a ṭawl hna. Hi bangin nannih zong pakhat le pakhat run i daw u a ti hna. A fial duhmi hna cu dawtnak ngei a si. Kan nun chung kan tuah dingmi thlacam nun cu a si. Bawipa nih a kan fialmi si. Kan leiba nganpi cu dawtnak lawng a si. Zumhnak le ruahchannak in dawtnak a ngan deuh. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak cu tlung cang ko seh. Vancung bangin leicung ah na duhnak tling ko seh. Kan pawcawmnak khim in rawlrun kan pe ko sawh. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bang kan sual kan ngaithiam ve. Tukforhnak tel loin ṭhatlonak chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Mi nih dawtnak ngan bik ngei khomi cu a hawi le ca a nunnak pek a si. Hi si ning cu Bawipa lawng nih a tlin, si khawh tawk in i zuam ve kan herh. Jesuh nih a zultu. Pathian thangṭhatnak hlarem dawh a kan sakpiaktu kan mino hna cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Conductor a kan tuahpiaktu Kawi Ceu zong nupi van nei le surua kut chuak deuhmi lo, voi dang nakin a thiam deuhmi lo. Kan i lawm, mino le hna manh lo ngai in summer le bang hi cu bawlung chuih, vah, khualtlawn hi a tam saling lio ti si kaw. Cu chungah Khrihfabu ah si khawh chungin tu bantuk sehchihnak a ngeimi kan mino cungah lunglawmhnak kan nei ti kha van chim ta ka duhmi si. A si ahcun Bawipa thawngin June thla zarhkhatnak kan phanh caah cu hlan kan tuah bantuk tein June thla chuak le June thla ṭhitum camtuak a phanmi kha hika zawn ah kan van dir ta hna lai i hmasa bik ah June thla chuah camtuak a phanmi u le nau hawidawt vialte hna nan umnak hmun in rak dir ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. June thla chuah camtuak phami paohpaoh dir ko u, dir rih ko u. Van kan video an van in zeih ta hna lai. He he seh. Kan in lawmhpi hna, kan in lawmhpi hna. Nan zapi te happy birthday. Bawipa nih hmaikum atu tik zong nan chung tling tein dam tein nan chuahcam lawm kho ṭhan ding lam in hruai hna seh ti kha hon chim ka duh. Cucun pahnihnak ah cun miralṭha pawl ka van au ve hna lai. June thla i ai um ngammi June thla i ṭhitum camtuk phanmi e ka Genevieve pu le Genevieve pi kha van dir ve tuah. Cun keimah le kan nu seh kan i lawm Bawipa thawngin siseh Genevieve pu kan i lawm. Si Bawipa thawngin kan nih ca zong a thla rak kan campiak ve u timi kha kan cah ka duhmi si. Cucun pathumnak ka von dirter dingmi Bawipa nih kan fa kan fanu kan fapa hna tampi high school a graduate mi siah college a graduate mi siah tampi an kan pek i nizan zong kha mi tampi nu le pa he lunglawmhnak caan an hmang kho hna i tuni zong ah hmuh kan in duh hna caah high school kan fale a graduate mi vialte kha voikhatnak ah kan dir taktak hna lai mu. Cun college pawl kha dang kan dir lai i high school a graduate mi vialte nan umnak hmun dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna. High school graduate mi kan fanu kan fapa paoh kha van dir ko van dir ko. High school graduate mi ka zawn lei zong tampi ko kha. Alright, congratulations nan zapi tein kan in lawmhpi hna. College a kan dih piakmi master si ah bachelor si zong ah a kan dih piakmi zaangfah tein nak dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Eh ka zawn Henry a dangdang zong eh eh ka zawn um eh siseh kan i lawm kan i lawm. Bawipa a ṭha i tampi kan fanau le an kan pek hna. Khat lei kam ah sisiam ah ṭuanmi zong an um, a hon dir lomi zong um cah kan si. Cu hna ta zong ah cun lunglawmhnak bia Bawipa sinah kan chimpi hna lai. Cucun palinak ah cun nizan ti ni te ngaihchiatnak ka tongmi ka hmun nih a kaltakmi a hlei in ka nurem ka nu ni nu caah le ka bawivel nu cucun parchin nu anmah a far le pahnih ta zongah siseh chungkhat rualchan vialte ta zongah khan kan thlacamnak kan tuni a van thei dingin kan van sawm kan duh hna. Cucun panganak ah Thanhem Par nu zong a pa nih Lailei ah a liam tak ti thawng kan theih caah Thanhem Par nu ca zongah khan thla kan campiak rih hna lai. Cucun a donghnak bik i paruknak kan hun cam dingmi cu pulpit pangpar in lunglawmhnak bia chimtu hna kha pathum an si i a pakhatnak kha Dawt Bik Lian, Arkansas ummi chuahcam tuak ca kan cam lai. A pahnihnak cu Andrew Bawi Lian Thawng kum riat tlinnak ca si lai i a pathumnak kha Jenny Sui Tha Lian kum 11 tlinnak ca a si lai i kha pathum te zong kha an min nan theihmi lunglawmhnak kan chim ti hna lai. Bawipa Bawipa ṭihzahnak he a dir kho paoh kan dir lai i hla kan sak dih hnu ah kan zapi tein ka hun chimmi June thla birthday, ṭhitum camtuak, kan fale a graduate mi, cun ngaihchiatnak tongmi Laitlang lei le hika lei cu dih hnu ahcun pulpit pangpar lawmhnak bia chimtu caah khan thla kan cam hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan i kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi Cungnung bik ah a ṭhumi kan biakmi kan Pathian, zeizong vialte a ser i a sermi cungah nawl a ngeitu, hramthawknak zong a ngei lo i donghnak zong a ngei lomi, a thianghlimmi, dingthlu lairil Pathian, na min thiang cu thangṭhat si zungzal ko seh. Bawipa, nihin chun zongah na fale na mithiang hna, Jesuh Khrih Fapa Jesuh Khrih thawngin Bawipa thiam na kan cohmi, nikhat hnu nikhat in Khrih muisam lo chin lengmang in Bawipa nangmah nih na kan sermi, aw nihin chun ni ah. A ka sertu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a ka tlanh i cu keimah sualnak leiba cham dingah Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah a rak ra i keimah sualnak leiba cham dingah vailam cungah a thi i sihmanhsehlaw thihnak nih a tei lo caah nithumnak ni ah a tho ṭhanmi ka Bawipa thawhṭhan ni ah cu a ka dawtu Pathian ka thangṭhat ve lai ka bia ve lai tiah Bawipa na mithiang hi vial hna zong Bawipa na hmaika na kan phakter caah na cung kan i lawm i min thiang kan in thangṭhat. Nangmah sunparnak ca si ko seh. Bawipa, hi Khrihfabu hi nangmah ta kan si. Nangmah dawtmi, nangmah zaangfahmi kan si. Nihin cu zong Bawipa na hmaika kan sual kan palhnak, kan tlamtlin lonak, hon kan ngaithiam tiah na sin zaangfah kan in nawl i na kan ngaihthiam ta zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, hmasabik ah lunglawmhnak bia chim kan duh ko. Bawipa, June thla a zarhkhatnak a nikhatnak zong dam le lawm tein na fanu na fapa le hi vialte na kan phakter caah na sin lawmhnak bia kan chim. Bawipa, a hlei in Bawipa, June thla chuah camtuak a phanmi hna kan hawi kan, kan hawi kan nu kan pa kan fale caah Bawipa lunglawmhnak bia kan chim ṭhan. Nangmah thawng na si. Kumpi kumkhat chung an nunnak a huppheng hna Bawipa nangmah na si. 2025 June thla an chuah camtuan phak dingin Bawipa lam a hruaitu hna nangmah na si caah na min thiang thangṭha ko seh. Nun cu Khrih a si tiah ai fiangmi fanu fapa an si i kum khat chung an nunnak an peh lai dingmi lamthluan chung zongah Bawipa nifatin te a ka khamhtu ka Bawipa caah a nung dingmi ka si ti ai fiangmi fanu fapa hna an si i hmaikum atu tik zong dam le lawm te nangmah thawk an phak khawh ṭhannak ah zong an cah thla kan campiak hna. Culawng sila Bawipa, June thla ṭhitum tam tuk a phanmi keimah le kan nu kan si ah hika Genevieve pi le pu an si ah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim ṭhan. Nangmah thawng Bawipa chungkhar kan dirhnak chuahcam tuak zong Bawipa dam le lawm tein na kan phakpi ṭhan caan sin lawmhnak bia kan chim. Nangmah na kan pekmi na kan dirhpimi chungkhar a si. Nangmah ṭihzah bu tein nangmah hmaikawl bu tein thih tiang zumhtlak tein Bawipa ai ṭhi ummi karhlang khomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah rih law kan chungkhar nih nangmah sunparnak an pe zungzal ko seh. Culawng silo Bawipa, hika zawn ah Bawipa nizan ah a graduate mi high school a dihmi vialte kan fanu kan fapa hna ca zongah lunglawmhnak bia kan chim. Kumpi kum 12 chung an siang kainak lam na hruai hna. Bawipa vawleicung ram ṭha bikmi ah Bawipa aw tang 12 siang hna lim kho dingin lam na hruai hna ca lawmhnak bia kan chim. Nu le pa hna an i lawmhnak anmah an i lawmhnak zong Bawipa kan hrawmpi hna i na sinah Bawipa kan rak chim. Cu lawng silo Bawipa aw kumpi kum li chung Bawipa college university kaimi hna aw tlamtling te nangmah thawng an limi cung zong Bawipa lawmhnak bia kan chim. Nangmah thawng a si. Bawipa an siang kainak lamthluan vialte an herhmi vialte a hruaitu hna a petu hna nangmah na si caah hi teinak an hmuhmi zong Bawipa nangmah sinah kan in chanh i nangmah thawng teinak kan hmuhmi si caah nangmah sunparnak ca lawnglawng a si ko seh ti zong Bawipa na fanu na fapa hna ca lawmhnak bia kan chimpi hna. Cu lawng si lo Bawipa kan hnu Bawipa aw nizan a liammi chungte a Bawipa aw Salai Biak Ṭha Hmun aa hmun zong hi vawleicung nunnak kan Bawipa a kan kaltak i Bawipa a ruang zong Bawipa cacawn nilini a Bawipa thlaknak kan nei i a hlei khun in Bawipa aa hmun nih a kaltakmi hna aw Bawipa mitthli he ummi a nu caah siseh a far le pahnih Bawipa uni le a men ca a meng ca zongah siseh thla kan cam. Bawipa nangmah sin a rami Thiang Thlarau hnemhnak dih dah ti lo cun Bawipa an dirhmun hi Bawipa a har ngaingai lai caah hin Bawipa an pa nih a liamtaknak hna hmanh kum khat a tling rih lo. Cu ah Bawipa an fapa an ṭapa nih Bawipa a liamtak hna tikah hin Bawipa hawi hlei in Bawipa zei ton ko hme kan ton tiah Bawipa an ruah caan zong um ko lai sihmanhsehlaw khi lio caan hrimhrim ah khin Bawipa nangmah kha an pa can ah Bawipa van dir ṭhan law nangmah kha Bawipa an ṭa can ah van dir ṭhan law an nufa rual tein Bawipa nangmah tu Bawipa an phaw van si law an lungpi van si law Bawipa nangmah nih van hnem rih ko hna cu Bawipa an ca thla kan campiak hna i minung hngalhnak lontu nangmah sin rami na ngam daihnak he Bawipa na fanu le umpi ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Cu lawng si lo Bawipa ka ṭhahnem par nu ca zong a thla kan cam ṭhan. Bawipa na fanu zong a dawt tukmi hringtu a pa nih Bawipa Father's Day hmanh Bawipa phan manh lo te Bawipa a liam tak tikah Bawipa a ngaihchia hringhran ko lai. A kal takmi a fanu fapa le vialte hna an ngaihchia hringhran ko lai. Bawipa a hlei in Bawipa na fanu pa ṭhahnem nu ca zong thla kan cam. Nangmah tu nih na fanu zong Bawipa dirkamh law hnem hram law nangmah tu kha Bawipa a pa can ai ah Bawipa van dir ṭhan law nangmah sin rami thiang thlarau hnemhnak he tu Bawipa nangmah hnem hram ko ti Bawipa ca thla ka campiak. piak ṭhan. Bawipa cu lawng salo hika zawn an hin chun ah pulpit pangpar in lunglawmhnak bia a rak chimtu kan fanu kan fapa hna an chuah cam tuak ah Bawipa nu le pa hna an rak chimmi cung zong Bawipa nan sin lawmhnak bia kan chim i Bawipa fapa Dawt Bik Lian ca siseh, Bawipa fapa Andrew Bawi Lian Thawng ca siseh, Bawipa fanu Jenny Sui Thalen ca zong ah seh thla kan rak cam ṭhan. Bawipa nu le pa nih hi fanu fapa nih nangmah sin kan hmuhmi thluachuah rosung an si. An chuah cam tuak dam le lawm tein kan phan tiah lunglawmhnak bia an rak chimmi hi nangmah tu nih Bawipa an lunglawmhnak raithawinak i theihpiak hna law cing kan piak hna law hi fanu fapa hna hmangin Bawipa nu le pa zong siseh, fanu fapa hna zong siseh, nangmah sinah lunglawmhnak bia a chim kho chin lengmang mi ah nangmah nih sersiam ko hna ti zong Bawipa an ca thla kan cam i na fanu na fapa le hna nih lungkhat thinkhat tein thla kan camnak na kan ngaihpiak i nangmah duh ning in nangmah sunparnak caah na kan leh hrimhrim lai ti zong zumhnak he a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zapi te kan thla kan sa hna lai. Atu hika a salpa kan senior pastor hmangin Pathian nih zeitindah kan nunnak cio ah bia kan chimh lai timi timhlamnak te he atu thlacamnak kan nei lai. Keimah lawng si loin kan zapi tein a Bawipa nihin zeidah chimhnak ka duh tiah mah le pumpak cio tein thla rak cam u law cun hika kan senior zong hi a cam chih usih. Hallelujah kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian nung a hramthawk in ka Pa na sinah kan caan le kan nunnak le kan program vialte kan in ap i na Thiang Thlarau in na kan umpi lam na kan hruai i ka Pa a hramthawk in alai ka Pa kan phan cang ka Pa tu na salpa hika kan senior pastor hmangin ka Pa na bia kan thei ṭhan lai. Pumpak rami hika rami vialte kan nunnak ah na duh ding bang bia kan chim online kan rak hrawmhpi mi zumtu unau vialte ca zong ka Pa nangmah nih Thiang Thlarau hmang in kan nunnak cio pumpak nunnak cio bia kan chim law na salpa nih hika hin ka Pa thlaici a tuhmi zong nangmah nih van bawm law na Thiang Thlarau in ka Pa thluachuah van pe law na thla thlaici tuhmi hi kan thinlung cio ah a tlak i a pil i cuticun ka pa a thlaici zong a keuh i pumpak nunnak ah kan thlarau ah ṭhanchonak kan ziaza ah Khrih muisam a langh chin vima i kanmah pumpak lawng si loin kan nupi le kan pasal le kan innchungkhar kan fale hmai hrimhrim zongah a tak i a nunpi khotu kan si cio khawh nakhnga a ka pa na salpa zong thluachuah kan pek i ka pa na bia zong a nungmi si i Bur le ka thinlung ruahnak a Thiang Thlarau in na van thenh ṭhan le na hman ṭhan lai i cu hlan chung vialte zong ka pa CBC Khrihfabu ka pa nangmah na Khrihfabu na dirhka in na salpa hmang in ka pa thlarau lei ah a kal ṭi a kal cuahmah mi kan si ka pa a nunnak rian na ṭuan i pum damnak zong siseh thinlung thlarau damnak zong na pek in hin ni tiang Zumhawktlak tein chiti na thuh bantukin na bia a si ṭhat ah siseh si ṭhat lo siseh heh tiah a heh tiah a phuan lengmangmi a kan chimh lengmangmi ka pa BC Khrihfabu kan zapi ca zongah a thar in nihin ni ah thluachuah na pek ṭhan i ka pa bia a kan chimhmi na sin i rami bia kan zapi kan caah hlawknak si. Ka Pa Pathian nung pumpak chungkhar lawng si loin Khrihfabu ca zongah cu lawng zong si lo miphun ca zongah ṭhathnemnak si khawh nakhnga na fapa zong thluachuah kan pek. Ka Pa Pathian nung a nunnak a caan na kut chuang kan ap. A hmailei zong rak hmang chin lengmang ko. Kan pumnak kan service na kut chungah apin Fapa Bawi Jesuh Khrist min thla cam Pa Pathian nung. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian a ṭha, ka lawm. Thla ka campiaktu sa Joshua pa cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu hika kan tar bantukin the holiness of God, Pathian thianhlimnak, Pathian cu a thianghlimmi a si ti hi a si. A donghnak i biahalnak i lawipi dingah ka duhmi cu ka thiang ve maw? Nang teh na thiang ve maw? Zumtu hna hi teh kan thiang ve maw? Ti kha i lawipi ding hi ka duhmi si. Cu pakhat te nan i lawipi ahcun a za ko. Pathian thianhlimnak cu a thianghlim timi cu kan theih zungzalmi si i ka a thianhlimnak zeitluk in dah khuaruahhar a si zia zong kha kanmah lawng si loin vancung i a ummi seraphim pawl hna biathlam chung kan zoh tikah cun khuaruahhar in thilnung pali hna zong nih a thiang a thiang a thiang tiah amah hmanh zoh ngam loin an ti i thianhlimnak kong Pathian hi a rak thianghlim tukmi a si ti kha fiang tuk in an kan chimhnak kha kan hmuhmi a si. Le cucaah cun nihin i zei can kan chim zongah cun tawite kan chim zongah saupi kan chim zongah kan i lawipi ding cu kei teh ka thiang ve maw ka zumhmi Pathian hi a thiangmi a si caah hin kei teh ka thiang ve maw ti hi biahalnak he lawiṭi u si law ti kha sawm kan duhmi hna a si. Hika hin Baibal caang pahnih kan i thimmi um i kan dihlak in zaangfahnak te van rel tuah u sih. Isaiah paruk pathumnak pakhat le pakhat kha an i chawn i a thiang, a thiang, a thiang, ralkapbu Bawipa cu a thiang. Vulei cung vialte hi a sunparnak in a khat dih an ti. Amen. Biathlam 4:8. Saram nung pali hna nih cun thla paruk cio an ngei i an chunglei he an lenglei he mit in an khat. Chunzan in hlasak an ngol lo i a thiang, a thiang, a thiang, lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi le a um liomi le a um laimi a si, an ti. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A thianghlimmi Pathian kong chim tikah hin ahohmanh kan i tlak lo. Kei zong kai tlak lo. Nang zong ai tlakmi na si lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kha vialte kha chim u, phuang u, ka sining hi phuang u, i hrawm u ti hi a kan a kan onhmi nangmah le keimah a sual tukmi kha a rak kan onh i amah thianhlimnak a kan hrawm ding kha Fapa Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun Pathian hi a thiang timi hi kannih nih kan chim i cun Pathian thianhlimnak cu Bible, Pathian bia, Holy Bible, Bible thiang i a muru zong a si. Cucaah cun hi cauk hi Bible ti sawhsawh in a olnak kan auh ko nain a ngaingai ti ahcun a thianghlimmi Bible, Bible thianghlim, Holy Bible tiah an rak tinak hi a si. Amah a catialmi le a sining hi a muisam ah hin si loin Pathian sinin a rami bia ai khumhnak a thianghlim tukmi Pathian nih a bia a kan pekmi si caah hin a thiangmi Bible ti tiangin hi cauk hi kan tinak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cauk vulei cungah hin cauk phun million in a um cu. Cauk tam tuk a um. Kan hruaitu tampi zong nih hin cauk tampi an ṭial. Kan Laimi zong nih hin cauk tampi kan ṭial. Kei zong nih uk khat hnih cu ka ṭial ve. Cu bantukin cun a dangdang zong kha an rak ṭial cio. Asinain zei bantuk cauk million million i a ummi zong kha holy tiah an ti lo. A thiangmi cauk tiah ahohmanh nih an ti lo. A thiangmi cauk tiah an timi cu hi cauk lawnglawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Pathian bia Holy Bible cu dakaw nihin ah hin nangmah le keimah nih kan bia tein kan holh tein rel khawh ding zong in a umnak hi hi tluk in a thianghlimmi pa kong kha hi nih hin a kan chimh i hi nih hin a kan nunpi i hi nih hin a kan cawm tikah hin khuaruahhar a si. Cucaah cun Peter zong nih ai thawh i a timi cu nan Pathian cu a thiangmi a si caah hin thiang ve u a kan tinak si. Cucu Deuteronomy chungin a lakmi si. Nan Pathian hi a thiang tukmi si. Cucaah cun hi Pathian hi maw nihsawhnak thlanglamhnak men zeirel lonak men in tuah lai ci a ti. A thianghlim tukmi Pathian cu Pathian nih a kan hrawmh i a kan umpi i lam a kan hruaimi kan si caah hin kan sual ko lio bu ah khan kan sual nen cawk chung i kan um lio ah khan anih cu a fapa Jesuh kha a thihter i cu a thihnak thawngin cun hi misual hna nen cawk chung i a ummi hna hi tho ve hna sehlaw ka thianhlimnak hi ka thianhlimnak hi i hrawm ve hna seh ti hi Bawipa nih a kan timhmi si. Hallelujah. Bawipa sinah lunglawmhnak chim tuah usih. Kan kut beng tuah usih lunglawmhnak ah. Zeicah? Mah tein a thiang kho lomi kan si. Mah tein thianhlimnak lam a kal kho lomi kan si nain a fapa Jesuh Khrih thawngin cu thianhlimnak lam cu a kan sialpiak i cucaah cun fapa Jesuh Khrih kan rak co tikah khan cu thianhlimnak ai hrawmmi cu kan si ve i cu thianhlimnak ai hrawmmi cu zakhat ah zakhat nai hrawm kan khan na thiang dih lai lo nain nifa tein khan na thiang lai, nizan nak khan nihin ah hin na thiang deuh lai, ti ni nakin khan ni nihin ah hin na thiang deuh lai, kan hnu zarh nakin tu zarh ah kan thian deuhnak cu Fapa Jesuh Khrih nih a kan hrawmhmi kha a Thiang Thlarau in kan nunnak ah khan a kan ciah caah a si. Hallelujah. Cucaah cun Profet Isaiah nih a rak hmuh tikah hin Profet Isaiah nih a rak hmuh tikah a thiang tuk a thiang tukmi Pathian kha ka hmuh ti. Zeitindah a mit a au khawh hnga i zeitindah a hmuh khawh hnga ti hi kan fiang lo. Sihmanhsehlaw Pathian a lianhngan ning le a thiang a thiang ti an timi cunglei i a ummi hna hmanh nih a thiang Pathian a thiang tiah an timi kha profet Isaiah nih a hmuh i a van hmuh chihmi cu a biakinn zong kha a thianhlimnak in a khat i ti a sunparnak cu vulei pumpi kha a khat e ti. Hallelujah. Vulei pumpi kha a sunparnak cu a khat i a biakinn thiang zong kha a thianhlimnak cu a khat dih e ti. Thlarau ram ah zeitindah a va hmuh hnga? Kannih nih zakhat zakhat kan fiang lo. Asihmanhsehlaw a fiang komi cu nihin ah hin Pathian thianhlimnak nih a kan len ve. Hallelujah. Pathian thianhlimnak tangah kan um. Atu ah hin na nunnak ka nunnak ah hin thurhnawmhnak um men lai, thil ṭhalo zong kan ruat men lai, thil ṭhalo zong kan tuaktan men lai, thil ṭhalo zong kan zoh men lai. Sihmanhsehlaw khi lio zong ah khin a thianghlimmi Pathian nih a kan zoh ko, a thianghlimmi Pathian nih a kan umpi ko, a thianghlimmi Pathian nih dawhawh a kan sawhpiak hi aw, a thiang thlarau in dawhawh a kan sawhpiak hi timi kha nangmah le keimah hrimhrim nih hin kan fian ve ding a si. Cucaah cun Billy Graham nih a timi cu Pathian thianhlimnak, Pathian thianhlimnak kan zoh deuhdeuh tikah hin ti zeitluk mi sual mi tlamtling lo kan si kha ai hngal chin lengmang e a ti. C.S. Lewis nih a timi cu mit Pathian thianhlimnak na fian deuhdeuh ahcun na thlarau kong na ruah hin na ṭap lengmang ko lai a ti. A ṭap balmi nan kut kan thlirter hna lo nain na thlarau lamthluan na zoh tikah khan atu tiang zong in na ṭah huaha lo ahcun ṭah caan bak a si. Zeicahtiah cun vulei cungah a sunglawi bikmi le a biapi bikmi cu na thlarau nunnak kha a si caah cu thlarau nunnak caah cun a thianghlim tukmi Pathian nih hin a fapa zong a van thlah i a thianhlimnak zong a kan hrawhmi a thurhnawm tukmi cangcel le tholung bantuk i a hnawmmi pawl kha a kan hrawmh i cu a kan hrawmhmi in cun nung hna sehlaw keimah thianhlimnak hi hika hmun ah hin karh chin lengmang sehlaw khika cunglei zong ah khin zakhat ah zakhat in hmang hna seh ti hi Bawipa Pathian hrimhrim nih a kan duhpiakmi a si. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun u le nau hna, nihin i nangmah le keimah kan thianhlimnak, kan thianhlimnak lamthluan kan zoh tikah zeitluk in dah a biapi tuk. Cu thianhlimnak dirhmun ahcun thil pahnih te hi a biapi tukmi in a kan langhter. Pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun a bia na rel lengmangmi hi na thianhlimnak aan bawmtu a si. Nikhat voikhat i rel hi a har ngai nain Sama doiku nih a van kan hruai i zarhkhat ah caang khat te bai hat si le tu hi thlaruk si cang le ti atu thla dih hrawng hin kan hal te hna lai. O July thla zarh khatnak khi Bawipa hna tlak ahcun keimah phungchim sila kan hal ta te hna lai. Thlaruk chung a bai hat mi le atu ten hin pumh a fel mi cu i ralring ko u. January zarh khatnak in atu tiangah thlaruk chungah atu hi zarh 20 le zarh hnihnak si i zarh 20 le zarh nga hrawnghrang kha. Cucaah cun Pathian bia kha 25 cu na bai hat cang cu. Ṭha tein na bai hat lai. Thak zarh khat ah caang khat ti si lo, zarh khat ah caang khat a si. Zarh khat ah chapter pakhat ti si lo. Mu thla khat ah chapter pakhat ti si lo. Zarh khat ah caang khat te a si caah hin hi hmanh kan bai hat huam lo i kan i cin kan huam lo ahcun pakpalawng taktak kan si. Hi zong ah kan tla kho men o le nau hna. Kei sining lo kan thlak bak hna hnga. Zeicah ti ahcun a zarh khat i caang khat hmanh bai hat huam lomi Khrihfa cu san kan tlai lo tuk tinak khi si. Zeipi pa khi kan si lo. Sathleng nih zultu kan ser lai a kan ti lengmang mi hi a zei zultu ne mam cu kanmah hi daw kan kan tlau chin lengmang cu si lo mei. Zarh khat ah caang khat te hmanh na bai hat khawh lo ahcun zei pipa ka si lo ti kha hmaan Tuzing i thlalang nai bih pa khan rak i chim law ṭha tuk. Cucaah cun July zarh khatnak ah cun kan hal hrimhrim hna lai. Bawipa hna tlak ahcun. Amen. Aho kan hal hna lai cu ka chim rih lai lo. Sinain thin ka hei in sawh hna lai le aho nu aho pa ka van timi paw nan dir lai le nan chim bak lai aw. A sullam cu zeidah a si tiah cun Pathian thiang a thiang tukmi Pathian hmaika kan ṭhut ahhin kan i biatak a hau ti kha ka chim duhnak si. Kan i biatak a hau, kan serious ve a hau cu. A cu lo i atu na ka zoh cuahmah zong ah hin laundry zong na va tuah pah ahcun a si kho lo cu. Zeicah khika innka in khin dawh kan puṭhing nih cazin rak tuah ve le e a pum cu hika hin a um nain a lungthin cu khika khin a sam diam ko hi khoi dawi ning a ti le a van in dawi hna le kut an bengh piak cu aw. Cucaah cun thawngṭha chim zong ah hin hong kan zoh bak u, hong kan zoh u, kan chimmi zong hi ngai bak u. Cucu a biapi tuk. Zeicah Pathian a thianghlim tukmi profet Isaiah hmanh nih ṭih a nung tuk tiah a ti i khuaruahhar in cunglei ah a thianghlim tukmi a timi kha tuk aw atu cu kan lakah cu thianhlimnak cu a chiah cu cu thianhlimnak cu chiah cu thianhlimnak in khan a luat kho kan um lo khoika hmanh a luatnak a um lo. Salm 130 ko ahcun zeiti kha David siangpahrang nih Pathian thianhlimnak, Pathian thlarau sinin a zaam khawh lonak kha a chim cu. Cunglei ka zaam zong ah hin ka zaam kho lo na rak um a ti, tanglei ka zaam zong ah na ka zaam kho lo na rak um a ti, mui lak nih hong mui nih ka khuh seh law a ti le mui zong hi nang na caah cun mui a si lo ti ceunak a si ti cu. Cucaah cun cu vialte Pathian thianhlimnak a sining kha a khuaruahhar in a van langhter tikah Pathian thianhlimnak in hin zeidah kan tuah khawhmi um? Kan zaam khawh ṭung lo. Zeidah thim awk um? Thim awk pakhat te lawng um. Cucu zeidah si? Amah sinah i bek i amah sinah thangṭhatnak pek i amah sinah lunglawmhnak chim i Bawipa kan i lawm tuk e, a thianghlimmi Pathian na min thangṭhat si ko seh tiah kan au peng kha a biapi tuk. Voi thum voi thum lengmang in an au ti. Biathlam ah an au cu, Profet Isaiah chan an au cu. Hei tuak hmanh law a kum in tuak ahcun kum a thong dawh si cu. Kha vialte kha ai thleng hlei lo. Atu zong hi an au cuahmah ko lai. Nihin ah hin au kho dingmi cu nangmah le keimah he kan si cang. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih thawngin nangmah le keimah zong hi kan au kho ve. Holy, holy, holy tiah a thiang, a thiang, a thiang tiah a au kho dingmi kan si ve. Thangpi in voikhat in au tuah usih. A thiang, a thiang, a thiang. Au rih tuah usih. A thiang, a thiang, a thiang. Zingfa tein khakha na pa sinah na va au lai. Zingfa tein va au, zingfa tein va chim. A thiang, a thiang ka pa, a thianghlim tukmi ka pa, na min thangṭhat si ko seh tiah kan au lengmang kha a biapi tuk lai. Hallelujah. Cu nih cun pei kan nunnak kha khuaruahhar in a ser lai cu. Zohhmanh u, a bia lawng si lo. Fapa Jesuh thisen in dawh a kan thianh cu. Fapa Jesuh thisen in a kan thianh cu. A thisen a thlet i tuzing zong ah praise team nih an kan sakpi. Vailamtah cu ka zahpi lai lo an ti. Nihin ah hin a zahpi mi kan um maw? Um hlah. Sihmanhsehlaw kha na zahpi lonak kha na nunnak ah khan zeitindah tuah? Thianhlimnak dawh nikhat hnu nikhat in an pek cu. Jesuh Khrih thisen nih dawh thianhlimnak an pek cu. He a kan thenh cu. Hallelujah. He chet tiah a rak thenh hna. Kum thong tampi a rak thenh hna. Kan nih chan zong a kan thenh ve. Cu Jesuh thisen nih a kan thenh i Jesuh thisen i nai tuamnak kai tuamnak kha khuaruahhar in Bawipa nih hin thluachuah a pek si. Cucaah cun na thian khawhnak ding ah hin thil pahnih te Bawipa nih a pek i a nungmi a bia le a fapa Jesuh thisen hi a si ti kha fiang tein a lang. Cucaah cun zeitindah kannih nih kan tuah lai? Pakhatnak, ṭihzahnak tein kan lut lai. Pastor pakhat nih a chim le a hmaan pah ko ka timi cu Laimi Khrihfami cu ti Pathian kan dawt kan ti nain kan ṭih lo a ti. Bawipa a ṭha, Bawipa kan dawt tuk ko kan ti lengmang nain kan ṭih lo a ti. Ṭihzah kan hmang lo a ti. Pathian ṭihzah hi chunglei zong a si. A muru cu chunglei in a si. Lenglei zong ah hin a langh awk si. Cucaah cun dawh tahchunhnak ah hi kan praise team hla kan sa le ṭha tein an i thawmhnak si cu. An duh ahcun zinpen a tawite he zong an kai kho ko cu an duh ahcun. Asinain zei ruangah dah ṭha tein an i thawmh i ṭha tein an kai. Cun zarhpini ah nan rat tikah zei ruangah dah ṭha tein nan i thawmh i ṭha tein nan, nan rat. Zarhkhatnak paoh hi lai thuam in kan i thuam lai kan ti le ai thuam lomi zong nan um. Hi hnu July thla zarhkhatnak cu dan kan tat bak hna lai. Dan tatnak nawl ka nei lo nain keimah thun kan tat hna lai. Zeicah? Kan miphun upat ve usih kan tinak si cu. Kan miphun upat veknak caah khan hngawng ngerh te zong van i ngerh ko angki taktak na i lo zongah Zia cu zarh khat cu bia na tha thut si lo mei nan tha thu nan ruat lo tha tein thawng zong kan thanh tha tein kan miphun kan upat lai kha cuti cu a nawl ngaimi tampi kan um sinan tu zing ah hin cu nak man a let million in a thianghlimmi Pathian kan ṭihzah ding hi a biapi tuk. Messiah, Hallelujah chorus a kan phuahpiaktu Handel, Jot Handel nih khin a chimmi pakhat. Jot Handel khi Messiah timi hla a phuahtu si le Messiah hla khi tlap 200 le tlap 60 ka ṭial ti. Ni 24 bak chun chun zan zan in thlacam bu in ka phuah ti. Kan nih a tam deuh nih kan theihmi Hallelujah chorus khi a chorus kha si. Khi a chorus hmanh khi heh chat tiah sau ngai in kan sak si ko. A dihlak Messiah timi khi a sakpi hna i khuaruahhar. England ah veikhat an sak i an siangpahrang nih a rak ngaih i a tha tho tuk, a lung a tling tuk i an sak lio a dir ti si. Cucaah cun siangpahrang a dir ahcun a zohtu pawl zong kha dir vih a hau. Cucaah an dir. Cucaah Hallelujah chorus sak tik paoh ah khan atu tiang zong vei tampi cu kan dir piaknak khi si. Le hi hnu hmailei ah kan choir pawl zong nih an sak sual ahcun dirpiak ding kha ṭha ko. Zeitluk in dah a sunlawi ti khi hi hla hi 1740 le kum khat ah a rak phuah cu hei tuak hmanh u. 1740 kum khat ah a rak phuahmi dakaw atu tiang ah hin kha bantuk hla phuahmi kha a um bal lo ti si cu. Handel nih a tette khanmi cu hi si. Ni 24 chung chun chun zan zan in kha hla ka ṭial tikah khan a thianghlim tukmi Pathian kha nih a van kha a on i a ti. A van kha a on ciammam i a van chung i a ummi a innpi chungah khan ka va lut rua ti tluk in ka ruah ai ti. A lianngan tukmi, a thianghlim tukmi Pathian hmaika ah khan ka ṭhu i ther le phang tein ṭihzahnak te he hi hla hi ka ṭial e ti cu. Kha bantuk te i a thianghlim tukmi Pathian ṭihzahnak he a ṭialmi kha kum 200 kum 300 a nguhmi ah a rak cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zot Handel nunnak nih a ka cawnpiakmi nihin ah kan cawnpiak ve seh ti ka duhmi cu thil lianngan a tuah khawhnak hi amah thawng si loin a thianghlim tukmi Pathian nih innka a onpiak tikah hi pa hi a ka ṭihzahtu pei si hi, hi pa hi a ka theitu pei si hi, hi pa hi a ka hngaltu pei a si hi ti hi a hngalh caah khan Pathian nih a rak cawinak kha a si. Bawipa min thangṭhat siseh. Nang le kei zong hi aw. Pathian kan dawt, Pathian kan dawt ti sawhsawh si lo. Amah ṭihzah hi a biapi tuk. Amah ṭihzah hi a biapi tuk. Pathian bia kan chim tikah hin aw evangelist zong pastor cheukhat zong zinpen ṭukṭak hna in kan chim men cu Pathian bia hi. A minung khi kan in zoh hna le dahaw kan thil thuam khi a minung hoih in kan thlen cu a si lo cu. Pathian khat kan kan zoh lai cu. Pathian bia ka chim lai caah khan ṭha tein ka ti khawh tawk tein kai thuam ve le kai ready ve kha biapi tuk. A ka khuh kai bil i thla ka cam ve kha a rak biapi tuk. Cu bantuk tein cun a nungmi Pathian bia na rel tik zongah khan, a nungmi Pathian hmaika i na ṭhut tik zongah khan a sawhsawh a si lo hi. Na hmai a hmaika khan ṭihzahnak te he kan ṭhut kha a biapi tuk u le nau hna. Hika a thisa kan hman tikah han ai thei cu. Zeitluk in dah khi a thisa khi keimah philhlonak ca tuah u a ti tikah khin zeitluk in dah na hei ruah ve taktak e, zeitluk in dah na hei chingchiah ve taktak e, zeitluk in dah na thinlung ah khin na luhter ve taktak e, ahohmanh nih kan thei lo, cunglei Pathian lawng nih an theih. Cucaah cun ṭihzahnak te he hi Bible Pathian bia Bawipa zanriah hna kan hman ding hi a biapi tuk. Kan pawng kan kam ah thil tam tuk a um. Kan pawng kan kam ah khan thil tam tuk a um. A thurhnawmmi thil tam tuk a um. A thurhnawmmi vulei ah a ummi kan si. Maw ka pa, hi tluk i a thurhnawmmi chungah hin nangmah nih ka humpi. Na thiang thlarau in a thiang tukmi na thiang thlarau in hin hong ka umpi tiah kan ti peng hi a biapi tuk ee ulanau. A daw sawhsawhmi kan si lo ding a biapi. A ṭihzah taktakmi kan si ding a biapi. Prophet Isaiah uar um tuknak cu a ṭihzahnak kha Bawipa nih a cohlan. A thianghlim tukmi Pathian a hmuh i a ṭihzahnak kha Bawipa nih a cohlan. Bialo ka si cang ti amah le amah ai rawh lio khan sual ngaihthiamnak a pek i rian a fial colh cu. Ahodah ka thlah lai? Ahodah ka ca hin thawngṭha chim lai? Ahodah nung lai? Ahodah dir lai ti kha nihin zong ah kan hal cu. Isaiah nih zeiti keimah ka kal lai, keimah ka kal lai, keimah ka um hi Bawipa tiah a ti ngam ding kan si hi a biapi tuk. Na thianhlimnak, na thianhlimnak khuaruahhar in Bawipa sinah pe ve. Thianhlimnak nun a neitu Pathian he kan i pehtlaih ah khan khuaruahhar in amah ṭihzah bu te he kal tuah u sih. Thil dang cu kan chim ti ai lo. Nihin ah kan i lawipi dingmi cu thiang ve an ti. Ka thiang ve taktak maw? A thianghlimmi Pathian kha na ṭihzah taktak maw? Na thian taktak ahcun na ṭihzah chin lengmang lai i zot handle bantukin a hmai ah hin ther le phang tein na um zungzal lai ee. Kannih cu Pathian dawh kan ṭih lo tuk cu. Pathian hi kan ṭihzah lo tuk cu. Kan ṭihzah lo ning hi khuaruahhar si. Keimah tel in kan si ko lai. Bawipa hi kan ṭihzah lo tuk. Nihin thawk in a thianghlim tukmi Bawipa hi ṭihzah tu a si. Bawipa sinah hin i bek u sih law. Isaiah bantukin, Zot Handel bantukin a thianghlim tukmi Pathian hmai ka um zia. Vawleicung khoika hmun zongah a um. A zumtu hna nih kan ṭihzah deuhdeuh tikah khan khuaruahhar in a sunparnak a lang lai. Hallelujah! Cucaah cun u le nau hna, Pathian hi a thianghlimmi a si. Nang teh na thianghlim ve maw? Ti hi nihin kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi tein kan dir lai. Thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, online na ruang tampi ruangah tlang thiang phan kho lomi u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam chin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah an pe hna seh.